Nagaland alongri along khayang bong ke kecharvo dut ahut Indian sorkar atum Kuki okchumpran asong aphan archak kipidun si NSCN Naga armu okso aphan ke parlen pusi People's Republic of Nagaland along Ministry of Information and Publicity pen aruniphai inkora ke thom surhini ra inkora clear ni akoi wanlu Government of India atum joy pen bidi kanglim klemsi chepaklang klepin pen habit kilut resim kangtang ke ot asongang bong pacharlen lopusi National Socialist Council of Nagaland Ishak Mowa NSCN IM pen pherangkialong pangdakpon Indian Raikom Saikila pen Kuki okchumpran asongang bong joy pen chirapsi Indo Myanmar ahoy malom NSCN aphan Karlen padolo puta pangdakpon Manipur along rialo Meiteis la pen Kuki zo akhayang bong ron ke kecharvo dut ahut KNA B la pen People's Defense Force mati PDF okchumpran asong aphan sorkar atum archak kipidun ke longri arlo anso se soluk sodak ami ke hoilo puta akoi wanlo Government of India la pen NSCN ang bong monsam apharman chingki bom apita Indian Security Forces ang bong Assam Rifles la pen para regiment atum Kuki okchumpran abutung atum pen arlo chera bomsi nangke kecharvo ji aphan manglo anchotakali Kuki okchumpran atum aphan bom kaselam haihui abidit anta pajir bom busi NSCM IM pen pachitakpon News Report, Karbianglong Live.